Niam tais koj qhia ib yam li koj lub npe hu li cas thiab yog ib yam li niam txiv hu li cas thiab ib yam li koj ho, koj qhia ntawd thiab. Yawm txiv wb npe ces wb yog xeem Hmoob Muas, wb hu ua Vam Kim no. No yog thaub ces a nyuv ces twb yog 66 xyoo lawm. Kuv ces yawm txiv yog 76 xyoo os, ho kuv ces yog 65 xyoo lawm. Wb muaj tus me tub ruam ruam ntawd ces txom txom nyem ces thaum me mob mob ces no txhav txhav li ntawd ces wb yeej tu nyuaj nyuaj kawg li ces ua li kuv hais rau lawv, tsis yog tus tsiaj los tus txhuv, ho yog tus leej tib neeg ces yus yug tau ces yus hlub hlub ces yus yeej tu tu tu, yus ntshai ib tsam ho txog rau thaum yus laus laus yus xiam lawm ces nws ho tsis muaj txoj hmoo, nws ho plawv yus qab, nws ho tsis ua yus ntej ces ntshe nws yuav txom txom nyem. Yog, ib yam li kuj xav kom li has kwv tij neej tsa tej sawv daws ho yog tus twg ho pom tus twg ho muaj siab hlub txog los hlub tshua txog los li hais ho khwv nyiaj khwv txiaj, li hais ho hlub tshua txog ho xav pab nyiaj pab txiaj ib yam li pab ub no los kuj zoo siab thiab ib yam li. Qhia koj tus npawb xov tooj rau hauv no thiab. Kuv tus npawb xov tooj kuv twb tsis niam paub li mas tub, ntshe rau koj es koj mam li saib koj xwb os. Kuv npawb xov tooj no es kuv twb tsis paub es. Ib yam li nkawd tus npawb xov tooj yog 03093991540. Li hais yog tias yog kwv tij neej tsa tus twg ho muaj lub siab hlub tshua txog tus dab laug ntawm no los kuj ho li hais txhawb dej siab me ntsis rau tus dab laug ntawm no thiab. Es li ntawd ho coj nej mus saib tus dab laug ntawm no li hais kuj txom nyem kawg thiab. Tus dab laug ntawm no hu li cas na? Hu Vaj no los? Hu Vaj no. Ntshe a nyuv li muaj 20 xyoo thiab ho, tab sis tsis tau kiag ces noj los yus pub ho pw los yus nqa nkaus xwb ces tu txom txom nyem tas zog li os. Loj loj lawm ces nqa tsis tau kiag mas yog yus nyob hauv tsev, yog yus ob niag laus ua teb ces ntu twg yus mus ua ib ntus teb los ces tsis cov hlob kawm kawm ntawv ces tsis yoo yoo yuag tag, yeej tsis txawj muab noj li. Los pub thaum twg ces tau noj thaum ntawd xwb, yeej txom txom nyem kawg li thiab. Yog twg pom es ho pab hlub txog hmov tshua thiab no los ho pab hlub thiab. Uas wb hais, kuv hais wb laus laus ces tsam tsis muaj txoj hmoo yus ho ua ntej ces ntshe tus me nyuam yuav txom txom nyem tas zog li. Es ua li ntawd coj ho mus saib tus dab laug ntawd thiab. Tus dab laug no nws li hais nws kuj txom nyem kawg thiab. Nws hu Vaj no na, yog xeem Hmoob Muas nyob rau lub zos hu li cas na, Poom Hom no yom. Npab Xais ntawm Poom Hom no thiab. Tus dab laug no txom nyem kawg thiab na. Li hais mus kev los mus tsis tau ho, li hais muab mov noj tej los nws yeej muab tsis tau li tej thiab. Tshwj cov laus lawv, tshwj cov laus lawv muab mov muab zaub rau noj li hais mus nraum zoov hauv tsev los yeej yog thiaj thiab xwb. Li hais ho yog tus twg hlub tshua txog los ho kuj pab txhawb nqa tus kwv no thiab. Yog tus dab laug no thiab nws lub npe hu Vaj no na, yog xeem Hmoob Muas. Xwb ib yam li nws kuj yeej txom nyem kawg thiab. Li hais tshwj zoo tam sim no nws kuj tseem muaj cov laus nyob thiab, li hais ho yog tsam lwm hnub cov laus ho dua toj lawm los nws kuj ho ntshe muaj kev txom nyem kawg li. Leej twg ho hlub tshua txog los ho txhawb dej siab lossis muaj kam kev koom tes txhawb nqa nws los haj yam zoo siab na. Qhov ntawm no na, nyob rau lub zos Npab Xais na, ເມືອງພູກູດ Xeev Khuam na. Ua li ntawd niam tais, ua tsaug nawb.